Iya. Ini nyengkolang siq Suralaga, semeton dari Sinamian. Kita berada di Aik Je. Aik Je Jago ya. Akan menempuh perjalanan yang sungguh sangat jauh. Desa Jago ke Aik Je nih. Berarti Jo milu Je. Mekar Indah. Hah? Mekar Indah. Mekar Damai. Ah, Mekar Damai. Aik Je Desa Mekar Damai. Kalau salah nanti dikoreksi di komentar ya, teman-teman. Akan nyengkolang ke Suralaga Lombok Timur. Main gura. Leq sedin tetelah. Lagu cerite nanu nan. Eh, ndeq nana. Ndeq ngiringan cerite leq tu. Nabuh tobengan. Nanti leq pembalik. Karena kita sudah dibayar, jadinya kita akan selalu gendang beleq. Oh, gendang beleq jari ngiring, side jari momot. Baleng gaul, ada bubur-buburan berita di dalam. Mana kelapa, di dalam. Dan langsung boleh penggawe gitu, nabuh. Karena di posisinya Suralaga belum dikasih ke jol. Kalau gendang beleq, ngiring. Begitu. Apa anu, jadi ngiring, jadi nyambut. Gitu-gitu sah. Mari, mari saya mau anu. Nana lagi bersiap-siap mau jalan ini. Ini sound kita mau naikkan. Iya, itu Nana Putra Idola. Nana, ada salam dulu sekali, Nana, dari Putra Idola. Halo, Putra Idola, semoga sehat selalu. Dengan uli ipe arah. Peran dengan Dek Lipe. Salam deh tukang gendang cie guru. Teja, ada salam Teja dari Zulhadi Halimah. Cewek apa mama Zulhadi Halimah? Lamun ini nanti. Zulhadi Halimah. Ah, Zulhadi pakai Halimah. Berarti aran Brian, iya, aku aran senine. Nyantar ini. Bang Awar, Pugati rue jok Lombok Timur. Ganto. Tuaq Lim nu nyeken anu Surya Bahari. Nyeken sibuk Tuaq Lim nu. Ini sound mau kita naikkan ya. Oke. Zulhadi. Ini sound yang kecil aja beratnya coba. Berapa orang yang naikkan, apalagi nanti sound yang besar itu. Ini pengantinnya. Ih, ngantuk kawan. Wah, begadang anu impan kedit pada ubian. Masih kelipet nih. Halo Nanot, mau kemana Nanot? Minum apa itu? Teler. Es teler. Nanot. Oke, simpel. Hei, tak anu, tak nukik. Beleq tombong Nanot. Beleq tombong, eh. Not. Berembe tande bejagur piran le anu. Oh, tung. Ya Allah, kalah-kalah mama jamaq. Tak jagur apa, Jak? Ya, ini pacar kita. Apaan sih? Ya, dia mau sama saya, tapi saya tidak mau. Karena sampean udah punya istri. Dia terlalu besar. Apa beleq, Dayang? Apanya? Itunya. Ininya. Kita apa ulung? Halo. Kita mau go dulu ya. Udah dulu, dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.